Nniɣ-as anda nettqellib-ik, ur k-nufi. Axir a weltma taɛzizt. Axir fell-awen kunwi diɣen, kunwi ula d kunwi. Daymen yal ass yernu di tafat. I tafat n lxir, ncallah. Anda? Iḥiṭusen. Iḥiṭusen, Allah ibarek. Nat Ɛmara merra. S teɣzi leɛmer ma weltma. Ncallah. Txeddmeḍ dayagi ur txeddmeḍ ara? Tettɛawaneḍ argaz-im ma yella? Argaz-iw xaṭi, ur ttɛawaneɣ ara dagi. Ttɛawaneɣ deg uxxam-iw. Deg uxxam ara tɛawneḍ, wah. Ma yella ixeddem tiqurbac, ma Ala deg uxxam nɛawen-it. Ma yesselqam, mais akka gar berra xaṭi, ur zmireɣ ara. Deg uxxam ttɛawaneɣ. Deg uxxam ttɛawaneɣ. Ixeddem argaz d aḥeddad neɣ ala? Ixeddem d aḥeddad, ixeddem deg wasmi d-ikka d aḥeddad. Kemmi, yeɛni ur tefqaḍ ara fell-as ticki ad yekcem akken akk. Wah, xaṭi. Nseḥmac ad d-yaweḍ. Lḥemdullah. Uma kayna ur nezmir ara. Ixeddem, deg wasmi d-ikker. Ixeddem, iḥemmel lɛibad, kullec. Wallah. Ar tura ixeddem d aḥeddad neɣ yeḥbes? Ussan-agi kan i yettaxer, uma ixeddem daymen. Iɣsan-is n ṛṛeḥma, ncallah. Ncallah. Mi nessaram-am teɣzi leɛmer. Ncallah, a Ṛebbi. Yerna ilaq, ncallah, ad tili tezmert. Ncallah. Nesɛa arraw-nneɣ, nesɛa kullec. Amin a Ṛebbi. Alax Ḥasan, amsexxir, ɣni ma yemma-k waqila? Yemma. Allah ibarek, Allah ibarek fiha. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, mi tt-id-mlaleɣ. Ma lferḥ ɣef warraw-ik. Yeɛni-k ḥader-itt, ḥaca tagi tesɛiḍ d yemma-k, ur tesɛiḍ ara tayeḍ. Anas, ncallah. Ad d-yefk Ṛebbi, ad d-yefk Ṛebbi lehna. راك مع أصدقائك جميعا. Ad d-yefk Ṛebbi lehna merra. Amin. Fell-asen. Ṣaḥḥit a weltma taɛzizt. Azul fell-awen. Isem-iw Tirga Ḥmiṭuc. Taɣiwant Lmaɛtqa. Usiɣ-d temzikkent tagi Iḥiṭusen, ɛṭi-ten ṣṣaḥa ɣef l'invitation-agi-nsen. Ɛṭi-ten ṣṣaḥa ɣef l'invitation-nsen. Nekkini wwiɣ-d aɣanim, xeddmeɣ s uɣanim, les porte-stylos. Xeddmeɣ daɣen s lǧuz, xeddmeɣ s lpistac, xeddmeɣ daɣen s uzumbi. Ncallah, yeɛni lḥaǧa i iɛeǧben akk i lɣaci. Ncallah, ya Rebbi. Ncallah, d lḥaǧa i sen-iɛeǧben i lɣaci, akka, ncallah, daɣen ad nesnerni lmiti-agi. Amin. Ncallah, ya Rebbi. Tanemmirt-inek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt i keččini, tanemmirt i l'association-agi i ɣ-d-yinvitin akka, s tnubga-agi-nsen. Ṣaḥit. Ma? Azul a gma, merḥba yes-wen ar dagi ar taddart Iḥiṭusen, d taddart n nnif d lḥerma, d taddart i yefkan afus ayeffus i aḥeddad yefka afus ayeffus i ufellaḥ, afellaḥ ixeddem tayerza, wigi xeddmen tiḥudda. Kkes-d anda ur ruḥen ara, kkes-d anda ur ffiɣen ara, Irgazen-nsen merra ḥefḍen lḥirfa-agi. Irfed-itt mmi-s ar baba-s, ruḥen akk ar tmura-agi n Waɛraben s lmitiyi-agi. S lmitiyi-agi sḥefḍen-t i yigerdan-nsen, sḥefḍen-t i yimeqqranen, les jeunes-nsen. D lmitiyi i sen-ifkan aɣrum. Anwa axxam ur nesɛi ara tafḍist neɣ tagerzimt neɣ akruci neɣ taqabact, yesɛa iruḥ ar lexya ad ixdem lexya-ines. Uqbel deg iweǧǧiben ara bdun i ɣaci ad d-awin dduzan-nsen ar dagi ɣer Iḥiṭusen. Ad t-ẓebren, ad t-ẓebren, ad t-wennɛen. Dagi di taddart Iḥiṭusen, deg iḥeddaden-nsen imenza, ar tura xeddmen ccɣel-agi, d ccɣel yelhan, d afus ayeffus i ufellaḥ. Negra-d winna dagi tura, yella lmateryal-agi d-inufan akka, mais afellaḥ jamais ad yeɣli, tant que yella uḥeddad. Tant que yella uḥeddad, tura merḥba yis-wen, ɛeslama-nwen ar dagi. Ncallah d tameɣra idumen, ncallah di lferḥ ad d-rnun i taddart-agi. Taddart-agi d taddart n yergazen, d taddart n nnif d lḥerma, d taddart ixeddmen ɣef tfellaḥt. S teɣzi leɛmer-im a weltma. Ṣaḥit a gma. Ncallah ad nettemlil. Ṣaḥit. Merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ, la fête de la forge-agi-nni. Iḥeddaden-nneɣ, deg wasmi d-kkren d imezwura, sɛan ddeɛwa. Ruḥen akk ar ccerq n Lezzayer. Yiwen am baba yewweḍ armi d la wilaya de Mila. Gma teffeɣ di Bwira, yella d Iḥiṭusen, d Iḥiṭusen alamma d l'extrême, Xencla, Ɛin Biḍa. Wwḍen akk, en tout cas, i ccerq akk. Les colons akk ar baba xeddmen. Cfiɣ-d les colons akk ar baba i d-ruḥen xeddmen tigersiwin-nsen, tigerzi, kullec, kullec ar baba i d-xeddmen. Llan leɛmum-iw diɣ i Temsit, ilewsan-iw i Lɛelma. Ils sont pas à l'est algérien. Atan skan-d, neqqar truḥ teɛya, tura kan-d les jeunes-agi kan, atan ncallah ad tt-id-ḥlun daya. Xas ur xeddmen ara, kullec yella tura yewjed, mais ad tt-neḥlu. Ilaq ad nettu ansi d-nekka. Voilà, ad nettu les origines. Il faut jamais oublier nos origines. Voilà, yernu d lḥirfa i ɣ-d-issekren, i s nebna, i s nexdem. I s nekker. I s nekker, i s neɣra. Neggura neɣra. Nekk déjà deg zik ɣriɣ. Parce que ruḥ ar temdint. Grâce uxeddim-agi, voilà, iceččay aɣrum. Iceččay aɣrum. Azedgan. Voilà, s leɛtab. Ifassen-nsen zgan d iberkanen, yelkem s Yama aɣrum-nni d acebḥan. Azul. Azul fell-awen. Ansuf yis-wen déjà taddart Iḥiṭusen, ilmend n tezrigt tis sebɛa n tmeɣra n tiḥudba. Nessaram ad tesɛeddiwt yid-neɣ sin wussan yelhan. Am inebgiwen akk merra, kra n win d-yusan, ɛeslama-s, ɛziz, taddart-nwen. Nebɣa s tmeɣra-agi ad nerr tajmilt tameqqrant i iḥeddaden. Iḥeddaden wid mazal kkaten uzzal ddren teɣzi n leɛmer. Wid ma yemmuten ad ten-irḥem Rebbi, meɛna ǧǧan-d ayen i s ara ten-id-nettmektay. Ǧǧan-d i tarwa-nsen agerruj. Nebɣa diɣenni ad d-nessemlil, ad d-nejmeɛ akk taddart anda ma llan, agad yellan deg Waɛraben, akken i teẓram iḥeddaden uɣen akk timura, ɣer da lwilaya. Voilà, de l'ouest, de l'est à l'ouest. I lɣerb alamma d asamar. Akkagi. Bla ma nettu diɣenni tella yiwet n lḥaǧa d agerruj Iḥiṭusen, meɛna malheureusement neǧǧa-t ciṭuḥ. D aẓeṭṭa, d rrqem n tḥiṭust. Akken i neqqar, rrqem n tḥiṭust, yefruri, yeǧǧuǧgen anda nniḍen. Ɛni beddlen-as afus, ulac wa t-id-icefɛen. Nnan-d ula d abernus ifeṣṣel deg Iḥiṭusen. Ihi, rrqem n tḥiṭust, ilaq diɣ ad t-netbeɛ. Nekni iswi-nneɣ s tmeɣra-agi, mačči d iḥuded ara yeqqimen deg winat i lmusée, neɣ iswi-nneɣ iḥeddaden-agi d-yeqqimen akka, ncallah ad slemden arrac, comme amzun d lḥirfa d zzyada. Neẓra belli leqraya tura ɣran akk, ḥemdullah, meɛna tternun d zzyada d lḥirfa ufus, d lbaraka, d ayen d-yeskren lejdud-nsen, wa ad tt-yeḥwiǧ akken ad d-yekker yes, wa ad tt-yessexdem, ad tt-yeǧǧ d agerruj akken ad tidir i lebda. D taftilt ara iceɛlen iberdan i yilmeẓyen-nneɣ. Ilmeẓyen-nneɣ. Iswi-nneɣ d ameqqran, d akken ad yefteḥ dagi, pourquoi pas, un centre de formation n tiḥudda. Tiḥudda tejmeɛ-d kullec, tejmeɛ-d akal, tejmeɛ-d ifellaḥen, tejmeɛ-d. Madam llan akka ad yekkaten uzzal, zemren ad tt-xedmen. Voilà. Tanemmirt a weltma, s teɣzi leɛmer. Ṣaḥit.